le suafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia e whaantalofa atu ai lau polu kalame o le ina Vivii i lau mai mua whaafofonga mai i so o se tafa o le nei lalulangu. Whaantalofa atu ai i le loa ma le paia o le kalesia e whakasa o loo mai mua mai i Samoa nei ma atu nuku e mamau. E moli atu ai fo i le whaafetai ma le whaamalo i le matanga luenga o le soifua malolo ina ona o le lango ia matutu mai fo i le tau au i le mori atu o le polu kalame o le ina Vivii i o tau maonta ma o tau lawa o le alii o loo leo ma moe o ia e le aise mea o te mativa ai na te ave au i le mea o iai le waumua na te whaafo i sia mai lo wanganga o sa afia finga le faisalamu ua tapu tasi lona wha moe i le atua ma lona malosi lawe ai. A wao le atua na te pui ma lawe ai lona ola. Whapea fo i tātou o le au kerisiano ua tali tonu ma whātu atua i le atua. O tātou fo i o tangata whātali i le fina ngalo o le atua tātou te manu iai. A whai o le alii o manu iai. Ia tātou whātali ma le whamaoni o na tātou maua leo o manuia ua uma o na fola mai mo i tātou. O le pese se lau ono sfuma le lima o le tusi pese o pese ma vi inga o loo whapea mai. Fentalai mai lea li ie ia o la ngona pea. La ngona i le whaalongo ma la ngona i le loto o na manuia leo o whātataunga uma. Leo usau ni mai le au fai pese malos mai le e whakasa Fairfield i lalo le taita inga le sunga le whawhea ngainga ia peleti sala ma le whale tua ia Michiku. Lima, la tau te tatala no ia la tātou pol kalami o le ina Vivii. Tātou pe pese i le atua i le pese se lau ono se furumali lima.
pese se lau walu sulmantasi o le tusi pese o pese maviinga. Ia whaalongolongo atu ua fesili mai Yesu. O ai ea ua fianga lua. Ia tali maia so o tau. Pai mele moli mau a luka i le vana au ino o Simona Peteru malona uso o anatere. I nā tu atu ia i lenu loto ma tu uifo i ai o tau penga e mau ai ni ia. Ua tali Simona. Ua atoa le po ua tinga ai na ai mātou e le aini mea ua maua. A ona o lau fetalainga o te tu uifo ai le upenga. Fetalai le li ai whaanongo ma le manino Peteru. Tali Peteru lo na whātua tua. E ui no mātou tinga ai. A o lau fetalainga o te tu uifo ai le upenga. Fetalai Yesu. O te whaia o tau ma whai wai tangata. Pe a whai tau te muli mai a te a. O ai ea ua whianga lue. Whai maia so o tau. O ai so o tau e fia whai ma so o Yesu. Se lau walu sulmantasi le pese o tā pena mai ai le au whai pese mai le EFKS Samoa. O loo ngā lulu ai le susunga ia fiti se maia ma le whale tua ia mara. O la le faisalamu, o le alii, o loo malama ia, ma loo o na tanga. O ai ese o te fefe ai, o le alii, o le malosi ia o loo loto, ma loo ola, o te matau ea i ate ai. O le salamu a tā vita, e langi ina pēa i taimi e whenga i ai o ia ma whawhita auli o le ola. O i tū taua malosi, e le i vai pe fefe ai tā vita. A wao lo au le atua,
ma le tu taua Israel. O le pese lua se lau iwa sulu malvani. O le pese mo whainga lotu i le tae au. Ma o le whamoe moe. Po o le a lava whainga tā ma whaafi tā uli. O le a whianga ia i le aso. E manu malo lava ina ua moni le tali tonu ma le tu mau i le atua. E le ai fo i la se fefe ma le mata. Awa o le atua o lo au mai tātou. Lua se lau i wavalu le pese. Le alangi ina le au fai pese mai low heart. I lalo le taita inga le sunga ya o liva tia. Usi mai pea lau sila sila ma lau whaafonga. Ua usu mai au mea menei. Ua au mai mo le aso nei. Ia o talia mawhaonga. Au mea ano whale tama. Olo umano si ua whaafo. Ua tupu ai le whamoe moe. Ilo wheso so ani mai. Le aso nei ia o sawai. Ua pule lava no matai. E ona ua tala mai. O noa noanga ia mawhai. Le o la fo e fia fia ai. Samoa bana tu I fe au. Le nei ua ala e tatau. Le loto mau ia tino u. Ia muli muli a Yesu. O le vi inga e fitus fulma le iwa. O loo wha matala tala ai le whantu pese le maa lo e le lei. O le maa lo e ola ai. O le maa lo e file mu. O le maa lo moni e tu mau. Ma le fe au. Ina ia tātou tā ofi mau I lea maa lo. O manu ia uma ua fola fola mai. Mo oe maau. O le tangata e whantu o tua I le atua. I le evangelia Ioane, au lona mta upu se furu male wha. I lona foi upu e lua. E tele mea e no nofo ai le maota o louta maa. Ana lea ai. Ua o fai atu ia te o tou. O te alu e saa uni se mea e no nofo ai o tou. Le malo le atua o lo tau sini o iai le au fatu o tua. Na ia sau whangai le ona e whaavavau. Fitus fulma lima le vi inga o le atua o ta pena mai ai le susunga ia luteru ma le fale tua ia mane o ngeuta. Ma le au fai pese mai pakuna.
la le faisalamu i lau tusi salamu e iwa sifuru malitas. O maia ia tātou ala langa i le ali. Ia tātou ala langa i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou o atu i ona luma ma le vi inga. Ia tātou ala langa i ate ia i pese. A wao le ali o le antua sili lea o le tupu te le lava o ia. E sili i antua o malava. O se au popo inga ia i loa i le tangata o na faa fo i le vi inga e tatau i le atua. Ma o se fama natu na ia langona ina pea i le tangata lo na faa tauwa i le sila fanga le atua. O le vi inga ma le tu special pese ma vi inga ale e whakasa o loo tu ma ti e ai lava le vi inga e tatau i le atua. O le pese le tangata fatu o tua ina ua mauti noa o le atua na mua ma muli i faa moe nga uma. O fe au mangaruenga o tua na iatu. Ia i le antua pea lona vi inga e faa vau. Tu watu le mana a toa ma vi inga. I le misia le faa au la muni. Le unta pena mai le au fai pese ma le e whaka sa austu. I lalo le teita inga le sunga le whawhea ngainga ia au tama ma le whale tua ia lorita. La tau te langi ina le vi inga iwa se fulu malitas. Usi mai pea lau sila ma lau whaafunga. Hallelujah.
O le vi inga e tolu, o se pese whawhitai le atua, a wao lona lofa o tū mau mai, i lunga o tangata uma o le fuafuanga. O lea lava, tātou te mori mauina le tele o wha mai ese, o taua, o nisi malo o taupulenga, a e asa mo. Lea lava o wha alia lea lofa o le tua, e ui wana o ni nai no longa, o le sua maua lunga mai o le tai, o le tau o loa o sitia. A o lea lava e anga le lei mai lava le tua, si on tātou mālo tūto o tasi o Samoa. O le whamanatu tā ua fo i lea mo tā ua, o lea lofa mai o le tua. E iailan tā ua ma tā whaioi. O le tausi lea o le fuafuanga ma le sio mau. Tausi ma whawhai lele na o tātou whanau. O le lumba na o Samoa mo atai au. Lea uta pena mai le sunga le whawhia ngenga ia whaasau ma le whalitua ia airuna. Ma le au whai pese, mai keni veiu, e mo moli ai la tātou whawhitai i le atua. Tolu le vi ingo le atua, tātou te pepese ai.
O le tele o whawhita uli tātou te whenga ia. O le tele fu i leo mai o le tino e ono a fia ailo so i fua ma lo uola. O le tino ma fau ma le anganga. Ai whai mai le pese a le a onga o le asosa. A iai e sui se ainga. O se ainga fia. Ai le whampea o le iai o Yesu o na mao ai lea o le fili le ai. O lo tātou lata i le tua, o le lata mai fo i lea o le fili lo tātou ola. Ma o le whamoe moe leo le pese se lauri ma sifuma le tasi. O le tusi pese o pese ma vi inga le whakasa. O se whamanatu, mo le au whatu o tua, ina i ampi pii i a Yesu. Leo mo tā pena mai le sunga i a whata maali matangi 5 tani ele. Ma le au whai pese mai Liverpool, lan tau te langi ina, le pese se lau 5 se furu ma le tasi. Ma e wha ai uan tuai ma le tātou Paul Kalame, o le ina Vivii i le nei ansusa. To e maua se isi whao pōponga i le ansusa o numana. Ia manu ia tele si o tātou antunu o Samoa, ma i lantou uma o mai moa mai le nei Paul Kalame, ma i so o se tafa o le nei lalo langi. Manu ia foi ia le mtanga luenga o le soifua malolo ina. I lau tau lango, ma lau tau tautua, e ala o le nei Paul Kalame tā ua, o pesenga ma Vivii inga o le antua. Au wā lava se vai fofo ia nganga o le au whantu o tua. Ia tūma wantu i le antua, lona lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Sept